Охшамаймы ни? Сенәрдең өр яңа интерьеры. Нимә эшләттең студияны? Баштык кыһыт булган бит. Заманса интерьер. Нимәһе охшамай? Аңламаным. Сиңа студия хәзерге шулай буласакмы? Мәхшәр уяһы әйбердән үз урынында түгел. Киләһе кала куелган. Студияны кире элекке хәленә кайтарсы мәкәй. Аха, көт. Күпме көз түгеп корган интерьерды үзгәртмәйем. Ярай улаһа, охшагыз яшәй инде шунда. Улай нык шәп булгас, әйт әле. Интерьер ниндәй булырга тиеш? Интерьер ул йорттың матур, зауклы бидәлеше билгесе мәкәй. Минең дөньям шул тиклем кутыз-кусмыни? Арыслан. Кайгырмасы мәкәй. Әйдә икәүләп студияны ягыннан карайык. Булай булмай, ярдәм сакырга кирәк. Интерьер караусы кеше дизайнер дип аталамы әле ул? Тап шулай. Алдан һөйләшмәгәс, тиз генә кайдан табаһың уны? Интернет аша. Хәзер. Дизайнер ярдәме. Ого, монда дизайнердар җитәрлек. Тәк, кемде һайларга? Вакыттар, тот та дрәһенә шылтырат. Безгә башкортса белгән дизайнер кирәк. Тәк, улым Мәрвә телефоны бар, хәзер шылтыратам. Алло, һаумыгыз? Гомәровамы? Безгә интерьер дизайнеры кирәк ине. Тиз генә килеп җитә алаһыгызмы? Без сезне көтәбез. Яшь рәссамдар, Семәрле генә дөньямды кире элекке хәленә кайтару өчен вакыт кирәк. Семәр серен һуңгарак сисермен, яме? Ә хәзер интерьер остаһын көтәбез. Һаумыгыз? Мин Русалина Гумәрова булам. Был минем ярдәмсым Иншат. Сәлам. Русалина апай, безгә студияны яңадан корырга ярдәм итегез әле. Карайык әле. Аха, аңлашылды. Хәзер эшкә тотынабыз инде. Так, моныҡы түгел дә. Эште кабул итегез, хуҗалар. Охшаймы? Әйе. Ниһаят, кире элекке хәленә кайтты студиям. Рәхмәт һеҙгә. Ярай, мине көтәләрдер, эштәрем бар. Һау булып торығыр. Һау булып тор, Иншар. Рәхмәт ярдәм иткәнгә. Русалина апай, дизайнер булу, төрле интерьердар кору кызыкмы? Әлбиттә, йорттың эшен җиһазландыру, һәмле сәнгать теле менән әйткәндә, интерьер кору бик кызыклы шөгыль ул. Интерьер төрле стильдәрдә булырга мөмкин. Ампир, барокко, рококо, модерн. Охо, ә безнең студиябыз нинди стильдә, Русалина апай? Телевидениегә гына хас булган стильдә эшләнгән. Русалина апай, филәһәт битәгән йорттар күпме? Әлбиттә, мәсәлән, Дим районында без Бөек Ватан һугышына арналган музейны тергәздек. Азак Мәскәү калаһынан Мәскәү Сити фирмаһы, Казан вокзалын һәм дә Кремльдән модельләрен эшләргә заказ бирде. Охо, модель. Ә без бүген модель эшләячәкбезме? Минем үзем менән әзер модель бар, теләһәң күрһәтәмен. Әйдә. Был бер фатирның эске бидәлеше. Охо, калай матур. Миңа охшай. Һәр йорт, һәр здание дизайнер алдында үз мәсьәләһен куя. Иң тәүзә дизайнер йорттың бәләкәс макетын эшләй. Русалина апай, дизайнер өйгә килеп карай да, кайда нимә куярга икәнен шунда ук беләме?
Әлбиттә, дизайнер, архитектор да, рәссам да булырга тиеш. Мына Арслан карале, монда безнең эш бүлмәһе урынлашкан. Эшләр өчен өстәл, компьютер, азак журналлар ял итер өчен, укыр өчен, тәҙрә төбендә гөлләр үсеп ултыра безнең. Кресло. Был модель әлбиттә әле безнең кыягыздан. Азаккарак без аны компьютерга күсереп, 3D модель эшләячәкбез. Русалина апай, тимәк интерьер нимә була инде? Интерьер ул төрле зданияларның, йортларның, һарайларның эске биҙәлеше, тыш ягы инде экстерьер дип атала. Хәзер аңланым. Симәкәй интерьер ҡорорға яйлап өйрәнәбеҙ, йәйме? Эй, тағы ла башланы. Көлмә инде. Көлмәйемсе, интерьер ҡора белмәһәң дә мәғлүмәткә бай бит башың. Русалина апай, студияны яңынан ҡорорға ярҙам иткәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ярай, ярдәм кәрәк булһа, шылтыратығыҙ, килеп етермен. Шулай итеп, дуҫтарым, бөгөнгө семәрҙә беҙ һынлы сәнғәттең интерьер жанры тураһында һүҙ йөрөтәсәкбеҙ. Интерьер ул эске биҙәлеш. Дөп-дөрөҫ. Француз теленән тәржемәһе эске күренеш, биҙәлеш дигәнде аңлата. Интерьер жанры 17-нсе быуатта Голландияла барлыҡҡа килә. Быға тиклем картиналарҙа һүрәтләнгән була әлбиттә. Ә үҙ аллы жанр булараҡ 17-нсе быуатта йәшәй башлай. Портрет төшөргәндә, пейзажды һүрәтләгәндә күп рәссамдар интерьер жанрын ҡуллана. Интерьер аша беҙ шул замандағы кешеләрҙең нисек йәшәгәнен күрәбеҙ. Дөп-дөрөҫ. Интерьер жанры шул замандағы йорттарҙың, һарайҙарҙың биҙәлешен, кешеләрҙең нисек йәшәүен күҙ алларға ярҙам итә. Симәкәй, интерьер жанрында кемдәр оста эшләгән тигәйнең әле? Һынлы сәнғәт донъяһына күҙ һалһаң, күп кенә билдәле рәссамдар интерьер жанрында ижад итеүҙе үҙ иткән. Бына мәҫәлән Якоб Врель, Эдгар Дега, Сальвадор Дали, Отто Франц Шальдерьер, Джон Милли, Янсенс Илинга, Хенрик Вандербургты интерьер жанрында эшләүсе рәссамдар рәтенә ҡуйырға була. Мольберт кемдә һайлар икән? Ҡарайыҡ. Әйҙә мин һиңә, йәш рәссамдәргә интерьер жанрында эшләгән рәссамдарҙың береһе Нидерланд рәссамы Якоб Врель хаҡында һөйләйем. Мольберт. Якоб Врельдең һүрәттәрен күрһәт беҙгә. Тәк. Ҡарайыҡ әле. Ниндәйерәк һүрәттәр эшләгән икән был рәссам? Аңлашылды. Күбеһендә камин һүрәтләнгән. Тимәк, Якоб Врель йәшәгән заманда камин интерьерҙың иң төп биҙәлеше булған тигән һүҙ. Ә беләһегеҙме? Якоб Врель тураһында мәғлүмәт юҡ тиерлек. Рәссамдың ижады хаҡында уның ҡултамғаһы ҡуйылған 38 картинаһы буйынса ғына һүҙ йөрөтә алабыҙ. Эйе, тап шулай. Шуларҙың береһе Санкт-Петербург ҡалаһында Эрмитажда һаҡлана. Камин алдында ултырған әбей һүрәтләнгән унда. Ябай ғына интерьерға ҡоролған был һүрәткә ҡарап беҙ Якоб Врель йәшәгән һәм ижад иткән ваҡытты күҙ алдына килтерә алабыҙ. Якоб Врельдең иң уңышлы ижад мәле 1654-1662 йылдарға тура килә ти һынлы сәнғәт белгестәре. Ә ҡайһы берәүҙәр уны Вермеерҙың уҡыусыһы булған тип тә өҫтәй. Иң мөһиме ул һынлы сәнғәт донъяһы өсөн интерьер жанрында ижад иткән һүрәттәр ҡалдырған. Һүрәттәрҙең астын өҫкә килтердем, тик бер интерьерҙа тапманым. Нишләйбеҙ? Ҡул ҡаушырып ултырмайбыҙ инде. Күргәҙмәне башлайбыҙ. Әйҙә! Ҡышҡы пейзаж. Әлшәйҙән Нәркәс Ғәлиеваның һүрәте. Йәш рәссам ҡышҡы урманды һүрәтләгән. Ҡышҡа ғына хас төҫтәр ҡулланған ул. Ябай ғына композицияға ҡоролған был рәсем ҡыштың аҡлығын, һыуыҡлығын күрһәтеп тора. Ҡарвавай, мамыҡтан эшләнгән. 6 йәшлек Алтынай Хисмәтованың эше. Был аппликация эшләнеше буйынса ябай ғына булһа ла, йәтеш кенә килеп сыҡҡан. Урман һылыуы болан. Пластилиндан эшләнгән. Баймаҡ егете 7 йәшлек Айтуған Ишҡыуатовтың эше. Айтуған бик күҙәтеүсән икән. Ана бит, боланды оҫта итеп эшләп ҡуйған ул. График һүрәт Рушана Ғәлиәкбәрованыҡы. Һыу аҫты донъяһы һүрәтләнгән. Ябай ҡалам менән эшләнһә лә, композиция бик ҡыҙыҡлы. Төп пландағы балыҡтан башлап, бәләкәй генә диңгеҙ тереклегенә тиклем бик ентекләп, еренә еткереп эшләгән йәш рәссам. Әлләләләлә! Ҡалайса был композиция? Пластилиндан эшләнгән. Айлина пластилин менән оҫта эш иткән. Пластилиндан аллы-гөлле сәскәләр,
Искиткес матур күбәләктәре ойлаган ул. Коюп куйган композиция килеп сыккан. Айлина бер юлы 2 эш бергән. Тәүгеһе яйга арналһа, икенчеһе ак буранлы кышты сагылдыра. Карагыз әле, кышкы көн ятиш кенә, ибет. Ябалаклап яуган кар да, карвавай да, агастар да оста итеп эшләнгән. Һәр нәмә үз урынында, кып итеп тора. Хатта кояш та артык түгел бында. Киресенчә, композицияга күркәмлек өстәй. Данилдың хүрәте ябай гына булһа ла, унан йылылык бөркелә. Таудар араһында утырган бәләкәй генә авыл өйе шундай тойгы тудырамы? Аңламайым. Әмма ләкин был хүрәт миңа охшай. Так. Шулай итеп, бүгенге Семәрдең иңүсеһе Учалы кызы Айлина Зыкрина. Котлайбыз. Һез дә Семәрдең иңүсеһе була алаһығыҙ. Бының өсөн сағыу ҡыҙыҡлы һүрәт төшөрөп, Өфө ҡалаһы Ғафури урамы 11 тамыр телеканалы Семәргә ебәрегеҙ. тап шулай. Ә хәҙер рәсем хикмәте. Арыслан, интерьер тураһында һөйләргә кәрәк. Булдыраһыңмы? Була ул. Бүгенге Семәрдә без интерьер тураһында һүҙ йөрөттөк. Интерьер ул йорттарҙың, һарайҙарҙың эске биҙәлеше. Интерьер жанры Голландияла барлыҡҡа килгән 17-нче быуатта. Интерьер жанры беҙгә төрлө заман кешеләренең нисек йәшәгәнен белергә ярҙам итә. Афарин, интерьерҙың төп хикмәте нимәлә икәнен аңлағанһың. Кеше алдында маҡтама, уңайһыҙ. Арыслан башың менән оялып тормаһаң. Хушлашырға ваҡыт, Семәкәй. Дуҫтар, һынлы сәнғәт өсөн ваҡытығыҙҙы йәлләмәгеҙ. Сағыу матур һүрәттәр төшөрөгөҙ. Семәрле генә донъяның ишектәрен ябам. Киләһе осрашҡанға тиклем. Хушығыҙ! Хушығыҙ!